Hey guys, welcome back to my channel. Thank you sebab kamu sudi menonton lagi video saya. Guys, first of all, saya mau minta maaf dulu. Saya punya premiere semalam live cerita seram Jumat tentang mimpi seram. Saya tidak dapat join semua rakan-rakan yang menonton. Saya tidak dapat join live chat sebab anak saya pakai telepon saya guna account lain menonton cerita yang sama. Seperti yang saya pernah bagi tahu di dalam page saya di Facebook. Kalau ada yang follow, mesti kamu tahu kenapa saya buat balik cerita seram Jumat. Sebab anak saya setiap hari Jumat dia akan tanya, Mami ada seram Jumat kah hari ini? Mami ada seram Jumat kah hari ini? Wah, saya bilang ini budak kala-kala lagi demand penonton. So, di antara penonton setia saya, jadi saya teruskan saja slot itu walaupun tidak mendapat banyak sambutan, tapi saya enjoy saja apa yang saya buat kan. Oke guys, kali ini kita akan bercakap tentang sesuatu yang very the boom, very the viral, very the hot top. Viral sekarang, memang sangat viral lah. Viral sangat. Seorang wanita yang kini sedang trending di Google, di Twitter, Instagram, TikToks. Oke, mari kita baca cerita tentang wanita bersendirian bersalin. Wanita bersalin bersendirian di Hospital Sultan Ismail Johor. Ceritanya ialah seorang wanita telah meluahkan perasaan dia yang bagi saya itu ialah satu aduan dari seorang rakyat marhain biasa ini yang mau mengadu tapi tidak tahu mau mengadu di mana. Saya rasa begitulah kejadian dia itu. Macam kita mau update status di Facebook tapi kita tidak tahu dia tiba-tiba viral. Dia punya postingan di Facebook dia berbunyi begini. Saya baca, kamu dengar. 23 bulan 7 tahun 2021 disahkan positif COVID-19 dalam labor room tengah tunggu masa melahirkan baby masa itu jam 4.40 petang. Result PCR keluar dan disahkan positif COVID-19 5 petang, 5 tepat, 5 tepat petang. Nurse doktor datang pakaikan pakaian lengkap untuk operation. Doktor tak benarkan bersalin normal. 5.40 PM, nurse and doktor keluar tinggal sendiri dalam labor room asing khas untuk pesakit COVID-19. 6 PM, perut mula rasa sakit sikit. Cuba mengeringkan badan. Masa ini ada darah keluar. Boleh tahan banyak. Mula ingatkan terkencit sebab rasa nak berak. Rupanya darah yang keluar jam 6.03 PM, rasa memulas sangat-sangat perut, rasa nak terberak. Cuba panggil nurse doktor lagi satu kali tapi hampa, diorang tak layan. Masa ni tawakal 100% dan berserah kepada Tuhan. Usap perut cakap, ya Tuhan, andai diri ini tak dapat diselamatkan, tolong selamatkan baby saya. Sambil mengusap perut. Angkat kaki tak sempat angkat banyak, baru angkat sikit baby dah keluar. Saya teran tak sampai 2 saat. Jam 6.03 PM, Alhamdulillah selamat melahirkan anak tanpa bantuan doktor atau nurse. Hampir terjatuh baby dari katil sebab katil jenis tilam terasing 2. Syukur saya tahan baby guna kedua belah kaki saya sendiri dan baby berpaut pada kaki. Hampir 10 minit menjerit menggunakan sisa-sisa tenaga yang ada. Saya panggil nurse and doktor tapi hampa saya dengar jelas suara mereka sedang ketawa-ketawa di luar. Lebih kurang begitu dia punya postingan. Kalau kamu mau baca full dia punya postingan, kamu boleh cari di media sosial, pasti ada. First of all, saya punya reaction tentang cerita ini ialah how come satu hospital kerajaan punya service, customer service macam itu. Kita datang di hospital sebab kita mau bersalin, kita ingin pastikan anak kita selamat, kita ingin diri kita juga dilayan selayak-layaknya manusia. Bukan semua hospital begitu, tapi ramai orang yang telah mengalami layanan yang sangat kasar daripada para jururawat ketika berada di dalam ward, terutamanya ward bersalin dan ward lepas bersalin. Which is, bagi saya etika itu sangat-sangat tidak bersesuaian dengan apa yang image sebagai seorang KKM staff harus tunjukkan kepada pesakit. I mean, I know you guys are tired, but itulah guna di hospital, untuk menyediakan satu perkhidmatan untuk rakyat supaya rakyat percaya, rakyat selamat, rakyat merasa tenang, rakyat merasa lebih baik di hospital, dan rakyat merasa percaya diri itu akan selamat di sana dan ditangani oleh doktor dan juga staff nurse yang baik. Which is, dalam situasi ini kemungkinan satu kelalaian lah. Bagi saya itu ialah kelalaian staff yang bertugas pada hari itu. Berkenaan bunyi ketawa-ketawa, ada penjelasan daripada pihak
Jabatan Kesehatan Negeri Johor. Dia bilang mungkin yang ada dengar ketawa-ketawa itu ialah dari bilik sebelah, sebab bilik sebelah sedang melahirkan menggunakan pelahiran teknik vacuum. Dia bilang logically kalau kamu pernah bersalin di labor room, sebenarnya misi tiada masa mau bergelak tawa santai beramai-ramai. Saya tidak tahu lah kalau hospital di tempat lain, tapi selama saya sudah pergi 2 hospital, dia punya nurse sama sekali tidak akan berkumpul dan bergelak tawa, especially di labor room, dewan bersalin. Sebab dewan bersalin ialah tempat di mana hal kecemasan melahirkan itu sentiasa ada. Hal untuk mau cepat menguruskan lebih kurang 10 pesakit beranak dalam satu masa yang sama itu memerlukan dorong punya kecepatan dan keaktifan bekerja selain daripada bergelak tawa berkumpul di sana, sedangkan pesakit ada yang tengah vacuum di bilik sebelah. Mungkin itu yang dia dengar, sebab dia baru lepas bersalin, dia lemah sudah. Saya tidak cakap yang dia salah, tapi kita dalam keadaan baru lepas bersalin, kita dalam keadaan lemah, kita boleh dengar apa saja. Jujur saya jujur saya cakap, banyak lebih kesilapan kepada bahagian pengurusan di hospital masa itu. Seorang yang tengah positif COVID-19, memanglah dia di ruang isolasi, but at least check her untuk beberapa menit, sebab dia anak keempat. Saya ingat semua misi tahu selepas anak kedua atau selepas anak pertama lebih cepat bukaan rahim. Kita tidak boleh anggar yang oke, dia akan bersalin selepas 8 jam, dia akan bersalin selepas 6 jam. Kita tidak boleh buat anggaran begitu kalau persalinan untuk anak kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam dan seterusnya. Saya sendiri pernah mengalami, saya masuk pukul 10 malam dengan seorang pesakit juga, seorang ibu yang mau bersalin juga sama saya. Dia 5 cm, saya mau masuk 3 lah kan. Kami sama-sama naik pergi atas, pergi di ward, sementara mau tunggu untuk bukaan lebih banyak baru kena kasih turun di labor room. Masa dalam lift itu misi cakap nurse. Kalau di sini Johor biasa kami panggil misi, so saya terbiasa panggil misi. Misi cakap, aku rasa kau nih salin dulu, dia cakap dengan yang seorang. Sebab kau udah 5 cm. Lepas itu saya senyum saja lah, saya pun tidak tahu kan. Masa itu pukul 10 malam. So logik juga, sebab dia sudah 5 cm, saya baru mau masuk 3, belum full 3 pun, baru mau masuk 3, tapi sebab saya sudah keluar darah, keluar semua tanda, saya punya contraction itu pun statik sudah every 40 menit. Dokter bagi keputusan untuk ward saya lah. Sebetulnya dia boleh suruh pulang, tapi sebab tidak tahu kenapa dokter suruh saya masuk juga lah. Which is bagus juga, sebab kalau kamu mau tahu guys, saya masuk pukul 10, 11, 12, 1, 2, pukul 2 saya bersalin. Saya bersyukur sebab sepanjang saya bersalin di hospital kerajaan sebanyak 4 kali, saya tidak pernah mendapat layanan yang teruk selain daripada dulu lah yang masa anak pertama. Tidak juga lah teruk, tapi agak biadab lah, sebab dia punya nurse suka marah-marah kita, tahu dia nampak kita muda kan, terus dia panggil kita Inan. Kamu tahu juga Inan kan maksud dia nenek, Inan. Terus dia marah-marah kita kalau kita mengadu sakit. Bila kau pikir balik, itu kan baru anak pertama. Sebetulnya kau cakap benda-benda yang beri semangat, ini kau marah. Sudah tentulah orang jadi stres, tapi mungkin saya bukan jenis orang yang terlalu menyimpan dendam, tapi bila saya ingat balik, sepatutnya dorang bertindak dengan betul, sepatutnya dorang kasih comfort kita, bukan mau marah kita balik kan, kita pun baru anak pertama masa itu. Saya induce pula itu masa anak pertama. Sekarang kita mau balik kepada cerita tadi, macam mana seorang wanita dibiarkan bersalin seorang diri. So, jangan kamu bilang TMJ diam-diam. TMJ sudah berjumpa dengan semua pihak yang berkaitan, semua pihak hospital, semua pihak Jabatan Kesehatan Negeri Johor, dan TMJ juga sudah buat kenyataan di dalam dia punya Twitter. Dia cakap begini, saya telah menerima laporan dari JKNJ dan melihat kenyataan JKNJ. Pihak-pihak tertentu akan diberikan peringatan dan amaran supaya memastikan keselamatan dan keselesaan para pesakit sentiasa dijamin. Perkara-perkara yang tidak diinginkan seperti ini tidak patut berlaku lagi. Yes, betul TMJ. Bagi saya tidak komplain sebab saya tidak pernah mengalami yang cerita begitu, tapi kesianlah pada sis yang seorang nih, kenapa dia kena melalui hal begitu. Mesti dia ingat tuh sampai tua.
sampai selamanya lah dia ingat macam mana dia terpaksa tahan anak dia guna kaki dia saja. Saya boleh bayang itu katil sudahlah jenis yang boleh itu, aduh, bagi saya tidak wajarlah hal seperti ini berlakukan. Jangan naik sama kamu ulang, mau kasih biar orang lain beranak satu orang, nasib tidak apa-apa. Kalau ada apa-apa menjawab, bukan lagi karena bagi amaran, berhenti terus. Oke guys, itu saja kita punya cerita kali ini, cerita yang penuh dengan ombak-ombak emosi yang very berbagai. Thank you so kamu sudah menonton. You guys are awesome, stay safe, stay healthy, tetap semangat melalui hari-hari yang akan datang, dan jangan lupa subscribe. Bye, take care.